Ora mi mira djenga lei drenta asina aki, mi ta puntra mi mes ta tantu programa asina nos a hasi, permití mi senta mi lus un rato aki, asina aki. Shonan tur, kon ta? Wèlkòm, bon bini serka nos riba plataforma Entrevista ku Danki ku bo ta huntu ku nos, danki ku bo ta duna nos oportunidat. Ma bisa tur e kos sin tabata sin boso a tende mi? No, no, boso a tende e prome parti. Ora mi a saka e earpiece el a bai mute. Danki ku bosan ta ku nos, danki na un i tur ku ta sigui nos tur dia, sea ta na kas, den kantor, Tin hende ta pon'é pa nan skuch'é den outo, tin ta wak e mas lat. Danki pa e konfiansa ku nos por ta un bron, un fuente di informashon pa hopi hende. Su nan tur, laga mi gradisí primeramente Vanessa Gomez ku a bai nos dilanti ku un tremendo programa Kuida Kurpa huntu ku su invitado Eugène Rhuggenaath. Eugène a papia awe hopi kosnan ku nos por a tende den su periodo komo primer minister pero nunka no a konfirmá esakinan. Entre otro, mi un apresio inmenso p'e p'e abrí ku e tabata riba e situashon di su salú tempu ku e tabata primer minister kaminda ku a detektá algu di kanser el a splika awor rato nai pero El a sigui, el a move asina i sigui bai te final na e reto. Mi ta kòrda un entrevista ku mi ta tin kuné, promé entrevista mi tin kuné, konta ke salú, el a kontestá mi lié lié bon, sin bai na detayes. Anto awe e promé bia ku amo a tendele, mi por keda sin para ketu na e pida aki. Ta un balor sigur di tene un enorme splika e partinan difísil tambe di dje asin'aki. Na mi gradisí tambe. Esnan ku ta sigui nos tur e dianan aki ayera nochi nos a bolbe kiba rèkòrt di nos mes pa loke ta trata programa Analisando. Konsientemente nos no ta anunsiá ainda pasobra mi ke yega un otro kaminda. Ora mi yega einan e ora nos ta anunsiá. Laga mi bisa bo pa awe, despues di e entrevista ku Rene Rosalia, nos lo bai tin e promé edishon. Esaki lo ta un otro orario, e ta awe kuator ta Nieuwpoort di Hulanda, ku Nelson Pierre titulá Mi Bèrdat. Nelson mes ta bai laba su paña shushinan. Hopi hende ta papia i bisa kosnan ku nan no sa òf kosnan ku nan a tende òf kosnan ku nan a mir'é un bia den den kwartier òf nan a mir'é un bia unda ku ta otro ke tabata rondia. Anto el a disidí ku awe e mes ta bai laba su paña shushinan públikamente ya e kos i ta kaba tambe. Anto e ta hasié huntu ku ami paso na numeroso okashon ke tabata den e situashon ei mi tabata tei p'e. Sea mi ta na Kòrsou òf na Hulanda, mi tabata TP na numeroso okashon ku men di. P'esei Nelson a disidí ku e mes ta bai kòmbersá i splika un ke otro. Ta sede un serie di programa kuminsando awe i despues e ta sigui den su podcastnan durante di e siman aki. Mañan ku Dios ke, kolega Tico Vos mas su klaru parti meinta. Despues shetor ku ta dos or di Kòrsou nos ta bai tin Kennedy Vital. Di e ekiponan pisá aya na Kòrsou. E oumento di gasolin, gasoil ei ta dal nan hopi duru, ke nos ta ban papia ku nan riba e diferente tópikonan. Nan a yega i entregá proposishon kon otro por yega na kombustibel, pero no a honra esaki. Despues di esei nos ta bai tin hendenan di AIB International. Ulises Reyes i tambe Dimitri Volkers lo ta nos invitadonan ku nan nos ta bai kombersá riba tin un e kompania aki AIB Group nan ta yuda hendenan ku ta interesá pa sali for di Kòrsou i bin traha aki na Hulanda den diferente ramo. Nan ta sostené bo, splika bo kon bo ta hasi esaki via di nan. Bo a komprendé ku nan ta paga pasashi, nan ta paga Estadia den prinsipio, despues bo ta sigui move aki riba Hulanda. Anto mañan tambe ta dia di The Shining Light. E e. Ambo, dikon mi no tin e flyer pone aki den nan? Na mi un minuut, shona. Na mi un minuut, paso mi tin sigur, mi tin sigur, no, mi sa ku Giovanni a manda e flyer pa mi for di trempan e siman aki. E ta bai tin Ricardo Daal di Stichting New Creation. Ricardo Daal ta e kas pa hóben ku tin den otro banda, nan ta bisa na hulandes e begeleid wonen ku tin den otro banda, e tabata tin tambe na Sede Fortunaweg ei, Stichting New Creation. Ricardo Daal ku ta e fundador lo ta e invitado di Giovanni. Ke men di mañana djis ke bo mester ta ei Klabá, klabá, klabá ku nos. I laga mi kòrda bo tambe riba nos netwerk event di djadumingu awor, dia seis di mart. E lo ta na Capella. Pedro Reumer ta bai papia over di sportsturisme. Anto Gaten ta bai papia over di vastgoed, ke men propiedatnan, hürmentu di edifisio, kas, kon bo por gana sèn ku esaki. Ta un negoshi masha lucrativo mes, sigur aki riba Hulanda, mundialmente, pero Hulanda sigur awor aki, nos tur sa cu ta yendo dolor cabes paña cas riba Hulanda, e ta un problema, nan ta bisa landelijk, anto nos a pone den nos netwerk event, nos no ke pone fiesta cu bailamento, cu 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 cosnan ey, nos ke ban topa cu otro, pero den un forma cu nos tur ta siña y asina ey engrandece nos, enriquece nos conocemento. Ke mendi Mi ke pa bo t'ei. Pa bo t'ei presente bo haña e adrès, bo ta manda un mail na entrevistacu@gmail dot com. Anto asina bo registrá, nos ta manda e adrès pa bo. E ta djadumingu awor tres or aya den e área di Capelle. I mas ku klaru e lugarnan ta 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 nèt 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 ke mende nos ke pa bo reservá adelantá pa asina nos por tin sigur kuantu hende ta bin i nos por pone algu di bebe tambe. E ta kompletamente gratis. Nos por pone algu di bebe, bo sa, kòfi, te. p'e kandidat di hendenan ku ta na kaminda. Ey, shonnan tur, esaki mi ta bai ranka sali mesora nos programa di awe. Awe Henry ta liber. Henry ta liber awe pasobra ku bo sa mesa e meneer su edat, no edat, edat ta poko avansá. Dus e mester a tuma un dia pa e sosegá awe. Un saludo mi kolega Henry. Awe riba trabou. Ta mi yama bo menina René. René felis merdia pa bo. Sí, masha danki Javier. Ta un placer pa ta den entrevista ku i tambe bon tardi na tur esnan ku ta skuchando. I na Hulanda ta anochi, no? Sí, ki banda nan ta ocho or di anochi kaba. Sí, bon nochi na tur esnan ku ta skuchando i mirando for di Hulanda. Ok, Nos bon kuminsá, m'a invitá bo pa papia riba Coho, mi sa ku boso tabatin un sekshon poko dianan informativo bou di boso boso miembronan. Anto mi ta kere ku sigur mirando ku e mirando e akohida i m'a tene diferente hende ta splika kon a bai, mi kere kombersá ku bo tambe i wak kon ta boso pensamentu riba Coho. Na mi kuminsá primeramente na komienso no, e e e e tabata che despues lo bira koho, segun ami ta keda bisa mas promé tabata groeistrategie, despues di groeistrategie a bòltu bira che, despues el a bira koho, pero tin un kos ku hopi bia nos ta lubidá, nos ta lubidá segun mi ku ta nos a bisa Hulanda, ey, mi mester yudansa, bin yuda mi un ratu, òf mi ta robes? Exactamente. Einan nos tin ku kuminsá. Sí. Eh, spesífikamente na bon, awor ei eh, Javier a duna un, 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 un sekuensia di algun rapòrt. Sigur, sigur, nos tin ku bai bèk 1995 Kaminda ta tin uh, oplegnotitie, despues nos mester bin na groeistrategie, ku despues a bira groeiakkoord, despues a bin che, ku ora pandemia dal aden, anto ke sea para bira coho 2.0, etcetera, ku nos tin awe e proposishon di lei riba mesa. Um, i en berdad, Básicamente tin dos kos importante. Uno ta ku Statuut artikel 38 ta duna e paisnan e oportunidat pa yuda Hulanda krese artikel 3 di Statuut. So artikel 3 di Statuut ta splika kua ta e asuntunan ku ta kai bou di Reino. Ya? Anto, artikel 38 ta bisa ku paisnan por aserká Hulanda i yega na akuerdonan. Nan ta bisa onderlinge regeling. Nan por yega na akuerdo ku otro. Anto, e akuerdo ku nan yega ku otro, pa bis'é un manera popular, ta Kòrsou, por ehèmpel, ta bai mesa, bisa Hulanda mi ke hasi uso di artikel 38 di Statuut. Esakinan ta kosnan ku ta kai bou di mi responsabilidat. Ta mi tin ku ehekutá nan a base di artikel 41 di Statuut. Nan ta mi asuntunan, pero mi kier a pidi bo si bo kier a tuma nan. Ya? Mi kier a pidi bo si bo por a tuma nan na bo enkargo. Anto esei ta bira e akuerdonan ku yega na dje, den e kaso di Coho ta e landspakketnan, ku ta nos ta pidi Hulanda pa bin yuda nos na moda e papia hasi nan. Pero awor nos sigui papia, nos ta bisa, nos ta bai mira kon e yuda nos ta hinká den otro. Ke men? Permiti mi rato ku bo sigui den tin algu ta zona ora ku bo ta move. Mi sa kiko ta tik, tin kos ta tik ora bo ta move. Ah, mi ta kere ta e sí, e waya, un waya. Sí, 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 sí. Mi ta stoi move poko. Ok, bog, bog. Sí. Ba keda na yuda, nos ta pidi pa bi yuda. Sí, yuda, sí. Ke men básicamente loke ta pasa ta ku ku Kòrsou a pidi Hulanda bi yuda, e tin ku hasi uso di artíkulo 38, i kiko ta pasa na e momento? Na momento ku bo yega na un areglo ku Hulanda a base di artíkulo 38 ta nifiká ku e areglo ei tin ku wòrdu ehekutá. E ta wòrdu ehekutá sea ta bin un Rijkswet a base di e konsenso ku bo sa yega na dje òf por ehekut'é tambe ku un Algemene Maatregel van Rijksbestuur, esei artíkulo 38 ta bisa. Pero Nos mester tene kuenta aki na Kòrsou ku ora apliká e asuntei riba nos ta nifiká ku unu, e ta bira un lei di Reino, anto un lei di Reino ta legisladó di Reino ta pas'é. Ke men nos no por pasa e lei, lei ta pasa seka e legisladó Hulandes. Anto e legisladó hulandes ta Staten-Generaal ku ta konsistí di dos kámara, kámara un ku dos, tweede ku eerste kamer, anto ku gobièrnu di Hulanda. Tamen ta nan ta e legisladó, ta nan ta pasa e lei, ta nan por publiká e lei i anto esun di tres Ta nan ta ehekutá e lei. Ke men for ora nos pone esei komo base, ke men ku ta nos a bai pidi, anto nos a hinka asuntunan di nos den man hulandes. Ke men nos ta Kiko nos a bai pidi sak'é. eksaktamente, René? Kiko nos a bai Bon. pidi? Pasobra nos un pidi pa duna nos outonomia na Hulanda. Kiko nos a bai pidi? No, nos a bai pidi Hulanda ke por a tuma nos gobernashon den su man. P'esei nos a bai pidi. P'esei ora nos tradusí, analis'é kompleto, nos ta mira ku nos a bai pidi Hulanda esei. Pasobra kiko a pasa? Ora bo tin na 2010 tabata tin sinku lei di konsenso. Na 2010. Kiko a pasa awor aki ku Coho? Hulanda a bira mas sabí, kada un bes ke ta deal ku nos e ta bira mas sabí, anto ta parse ku nos ta bira manera mas poko sabidó. Kiko Hulanda a hasi e bes aki? El a traha Coho, anto el a duna Coho sinku kabes. Ke men coho actual tiene bisa oye bena ku nos a bai den bario, se simaki nos a bai Santa Maria, nos a bai tambe Gibi Ala na Cura Piedra, djabièrnè awor nos ta bai Fuik na Yoyo Ala. Kiko a pasa? Loke a pasa ta ku Hulanda den e kaso di coho el a tuma finansa, sobrá di finansa, pasobra na dies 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 ya kaba CFT ta tin kòntròl riba, e mester a kontrolá presupuesto, pa presupuesto ta manera nan ta bisa, pa e presupuesto ta balansá. Awor aki den koho Loke a pasa ta ku gobièrnu hulandes a tuma sobrá di finansa. El a tuma sektor finansiero, anto el a tuma tambe impuesto. El a tuma BPD, ke men e asuntu di restrukturá aparato públiko anto hasié funshonabel, ta nifiká ku e tin ku bai a hasi esei. El a tuma riba su mes reforma ekonómiko. Do reforma económico ta meo. El a tuma tambe cuido. E cosnan cu tin pará den e landspakket cu tin cu zorg p'e. Den cuido, ke men ta GMN tambe a bai awor aki. I Onderwijs, OWCS tambe. Ke men ta sinku área. Awor finansa kompleto, BPD, meo, GMN, OWCS. Ya tin hustisia kaba di e lei konsensonan promé. E tin husti e tin sinku aya banda lei hustisia tin kuater lei di konsenso ku ta polis, korte, Ministerio Públiko i mantenshon di seguridat legal, anto finansa. Esei ta e sinkunan di 2010. Anto awor a bin sinku aserka ke a totalisá dies. Ke men Hulanda no a bai e ruta di kada un apart, koho a bira ora ei un kos kolektivo ku ta konsistí bon mirá di sinku área di gobernashon propio di nos ku nos mes ta pasa den man hulandes. Esei ta nifiká ku nan tin nan tin gobernashon kompleto den nan man praktikamente. Ta falta VVRP ku SOAW. Sí. Awor, mi ke para rato ketu, no? Ami ta ku ehempel semper bai, ku na 2010, ku nos a bisa sí pa un tercer of dos tercera parti di nos debe na wòrdu kanselá, ku otro palabra sí na un saku di plaka ta tin kondishonnan mará na dje. Enton e kondishonnan tabata e sinku lèinan di konsenso, pero Den e sinku lèinan di konsenso aki a bisa tambe ku ta evaluá nan despues di sinku aña. Nos ta bisa òf nos por bisa ku Hulanda no a laga evaluá nan, pero ami ta konsiderá ku nos no a evaluá nan. Nos no tabata madurá sufisiente pa por a goberná di un forma responsabel ku sin kuatroshen mil òf kuatroshen miyon mester a verdamp na refineria, por ehèmpel. Anto pa nos pa nos por a yega na evaluá e leinan di konsenso aki, pasobra ta nos mes a goberná e e promé sinku añanan. Nos no tabata responsabel segun segun sifra, segun lokual ku tin pa riba papel. Nos no tabata, e promé dos aña tabata un desaster, segun mi dos añanan despues di Jardim. Nos begroting no tabata sluitend te despues di tres aña di Jardim nos a yega nos sluitend begroting atrobe. Ke men nos a tin kuater kuater malu un bon. Ta Hulanda mes of ta nos no ta sufisiente madurá i ta goberná responsabel? E fayo ta sinta serka nos mes. Serka nos mes. Por ehèmpel den kuminsamentu di e gobièrnu di 2010 ta tin palabrashonnan hasí fiho. E gobièrnu ka sinta ei fiho fiho ta tin e palabrashonnan asi ku lo instituí un komishon ku lo traha konsensudamente riba e asuntu pa mas pronto ku por eliminá e leinan di konsenso pasobra nan ta tabata vislumbrá, tabata visto ku nan ta bai stroba gobernashon. Pero e gobernashonnan ku a sigui e último 12 aña bini te awe, en bèrdat ta einan tabata falta e patriotismo, ta einan tabata falta pa dediká bo akshon di gobernashon pa saka Kòrsou fo'i su problema, pasobra tur e problemanan finansiero, problemanan di reforma, etcetera, tur ta responsabilidat di gobernashon di Kòrsou. Anto si nan no a tuma lugá, nos tin ku bati riba porta di Kòrsou mes ku a faya. Anto awor aki ki ta pasa? Awor aki ta pasa manera tin un un fobia di nos, un fobia, un nosfobia bo por bisa. Kaminda tin un miedu irashonal, un avershon Ora papia di nos mes por of ora papia di nos autonomia, nos dignidat, nos patrimonio, ke men tin algu kontra di nos mes ku a krese, ku a bira di tal forma ku e pensamentu a bira ku nos no por. Laga Hulanda bin hasié. Ke men esei ora bo papia ku dies hende den bario, tin un grupo di e dies hendenan ei ku ta bisa bo esei. E ta bisa bo, sí, nos tin deseo pa e kosnan bai otro, anto pa nos mes hasi nan, pero nan ta bisa bo, bon ta mira kon nos politikonan ta aktuando. Bon ta mira. Un ehempel, bon con un ehempel di esei, no? Hulanda no a hinka nos den debakel di giro. Hulanda no a hinka nos dilanti su paso ainda nos nos papiando di di giro ultimo aki, pero ainda nos tin un mas ta bin ku yama Enya. Anto por ta ta esei nan ta pone ku e hende den bario ta bisa bo ku nos no por pasobra ta mira ku politikonan maneho ta keda faya ke ta bai asina aki. Eseinan ta entre otro algun ehèmpel, pero den bario e hendenan ta mira tambe e situashon di pobresa. Pero nan ta mira tambe ku gobernantenan ta aseptá, pasobra kon ku bai bini bo ta bin kai bèk riba dos faktor importante, unu ta Hulanda mes ku ta imponé, Hulanda ku ta bisa bo bo no Bo no tin ku sigui ku relashon ku Venezuela. Hulanda huntu ku Merka ta bisa bo para desaroyo di rafineria, no habi rafineria, e tin ku sera, aya banda Knops ta bini ta bisa bo slikken of stikken, enton ta pone preshon riba bo, aya banda Hulanda ta bini ta bisa bo nos ke kambia nivel di bida di bosnan aki na Kòrsou, nos ke bah'é asina manera den regio. Bo ta mira tambe e maniobranan den tempu di Covid kon nos gobernashon tin masha poko di bisa KLM ku tui ora nan ta bin trese positivo abou anto bai ku negativo. Ke men i awor aki nos ta mira militarnan na Wakawa ku ta traha ilegal ku ta move riba un tereno ku ta deklará pa kuido a base di naturalesa anto nan ta traha ei riba. Anto un por bisa nan nada. Banda di esei bo ta mira e kosnan ka pasa den gobernashon en bèrdat, kosnan di korupshon etsetera, bo ta mira nan eseinan direktamente ta nos, direktamente. Anto huntu kuné ta bin e diferente pida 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 kosnan ku Hulanda ta imponé a base su interes. Pasobra finalmente Finalmente, Hulanda mester Kòrsou no pa nos kara bunita, ni paso e stima nos, e stima nos suela, e stima nos posishon geográfiko, esei e stima. Delaster ei, presidente di Colombia a bishita a bishita Hulanda. Ya, ke men e ta kai den e kuadro di loke nan mes a skibi tambe, ku nos mester ta un stepping stone pa Hulanda su ekonomia den Karibe i Latino Amerika i Sur Amerika. Esei nan mes a bisa. I nos a mira tambe ku Colombia tambe ta hasiendo kontakto ku nos gobernashon, nos parti di meo pa sera tur sorto di akuerdo etcetera di koperashon, pero fundamentalmente Hulanda ta dirigí. Anto nos no mester lubida, dia Hulanda a bisa ku nos tin ku respetá Guaidó, dia Hulanda bisa ku nos tin ku stòp di hasi nogoshi ku Hulanda, ku nos tin ku kore ku PDVSA, Hulanda mes na Venezuela te ke dia djawe tin diferente kompanianan ta laborá. Anto bou di e pensamentu ku dia ku nan basha Maduro abou, ya nan t'ei den kaba. Ta mesun pensamentu Merka tambe tin. Te men, riba e punto di nos si, nos tin hopi faya pasobra nos tin den nos man gobernashon propio pero nos ta hasi bon uso di dje. Nos no ta mustra ku nos ke hasi uso na un manera decente di nos autonomia, produci pa pa nos hendenan, crea trabou pa nos hendenan, anto di modo cu bo ta haya subida di entrada, subida di trabou, un economia fuerte y diversifica, anto asina bo ta alsa bienestar di e pueblo. Tambien nos mes por carga nos autonomia y nos no tin cu acepta cu Hulanda ta bisa Bosnan un por karga bosan outonomia. Pasobra Hulanda ta kue e ehèmpelnan manera Giro, manera Ennia, manera etsetera. Esei na Hulanda ta kue. Na ultimo aki, ultimo aki ta tin e hazaña ora ku nos a bai atendé ku Che, ku Coho ei mes, nos no mester lubidá ku ta tin un fee pa consultancy tambe ka aden. Bo ta kòrda kos ei? Sí, Tambe sí. tambe na bai. Awor, awor loke mi ta keda straño tantu mi kolega Henry ta skibié den komentarionan, Bo a menciona awor e pobresa, no? Pero bo ta mira esaki refleha bek den coho of den e e uitvoeringsagenda di e landspakket? Bo ta mira cu e pobresa ta refleha bek? E hende ta bay sali fi pobresa ora nos acepta esakinan? No. Ora nos kue den e pakete di coho, tin un parti mas importante, enton esey ta cay den Un dje áreanan di mas importante di gobernashon i di mas importante ora bo ta papia di bienestar, ku no ta ekonomia, ku no ta parti sosial, pero ta parti di enseñansa, kultura. Pasobra te einan bo ta traha riba e Yu Kòrsou, patriotismo, e koperashon, traha huntu. Anto einan bo ta traha riba dignidat, einan bo ta traha riba identidat. Anto einan bo ta hasi un pueblo orguyoso kaminda e ta bai traha i e ta bira mundu pasobra tur kos ku pasa riba su isla e ta kuestioná pasobra e ta konsiente ku ta di dje e isla ta, ku e tin patrimonio, ku ta su avochinan a traha e isla pone kaminda e ta. Ke men OWCS, pero ki tin pará na na OWCS básikamente? Básikamente tin pará ku Hulanda Ke sòru pa nos edukashon kumpli ku deseo di empleo. Ta un kos fundamental. Hulanda ke pa nos sòru òf e yuda pa nos edukashon kumpli ku nesesidatnan di empleo. Anto e mesun Hulanda ei ke ba salarionan. E mesun Hulanda ke fleksibilisá asuntu di labor. E mesun Hulanda ta bisa bo e ke baha nivel di bida serka nos. E mesun Hulanda ei. Ke men, loke bo ta mira ku nan ke hasi ku enseñansa, sigui dominá nos mentalmente pasobra di otro un banda ami ta bisa nos mester un enseñansa ku na promé lugá ta krea Yu Kòrsou patriota, enseñansa pa produsí ekspertisio pa yuda nos den gobernashon propio di nos pais, esei nos mester di enseñansa, i enseñansa ku ta krea i sigurá, fortifiká identidat, identidat. Pasobra esei ta base di enseñansa i. Bienestar, e bienestar, ora bo prepará hende na Kòrsou, por ehèmpel, ora muchanan ta bai studia ku beka, etsetera, nan ke, no, no tin beka mas. Ora nan ke bai studia, nan ta studia pa empleonan kaminda nan por gana hopi sèn, nan ta studia pa empleonan den direkshon di finansa. Pero nos falta antropólogo na Kòrsou, nos falta historiadó, nos falta hende pa hasi investigashonnan básiko. Dikon eseinan no ta importante den nos sistema Pero di pero nos enseñansa? ta nos ta stimulá esakinan sufisiente na Kòrsou paso ora ami bai Schiphol bai entrevistá nos muchanan ku ta bini for di Kòrsou en bèrdat nan no ta skohe pa e tipo di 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 estudionan aki pero nos ta stimul'é na na Kòrsou tin trabou p'e na Kòrsou no lubidá ku nos a dal nos kas di skultura seda den e nos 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 ke e kos na Kòrsou. Sí, p'esei mes finalmente nos tin ku interpretá ta dikon e kosnan ta asina ei, dikon. Na Kòrsou mes nos a pasa parti di nos gobernashon den man di Hulanda. Riba distansia Hulanda ta ta dirigí loke ta pasa aki na Kòrsou. Keme nos polítikonan na Kòrsou su tarea mester ta bienestar di Kòrsou na promé lugá. Anto esei bo no ta mir'é ta sosodé. Keme einan nos tin un problema grandi. Hulanda ta keda ku ku poder, dikon? Pasobra nos debe nashonal awor aki ku ta mas ku kuater miar, Ya, sí. 85% di dje ta debe na Hulanda. Ke men, e ora e Hulanda ta keda ku bo bon tene anto p'e eksigí kosnan. Por ehèmpel, nos ku e statüt, artíkel 29 di statüt. E ta bisa bo bon por fia pafó nunka mina paso Hulanda tin ku bisa ku por si òf no paso mester wak interes di Reino. Na e bandanan na 2010 a bin e lei di konsenso artíkulo 16 ku ta bisa tende bo por fia pero seka ami seka Hulanda so bo por fia sea ku 0% di interes òf interes hopi abou. Anto e bandanan e ta dal bo ku un bullet leen, un fiansa bullet, kaminda ku ta preshon so e kos i ta pone riba bo, pasobra e forma ku nos finansieramente ta blòkiá dor di Hulanda tambe ta pone ku si bo aseptá e blòkeo, bo no por bai niun kaminda. Pero Pero si bo atrobe, asept'é, bo no por bai niun sí. kaminda. Pero atrobe mi ta bole mustra dede den riba mi, riba mi mes, ku ta ama aseptá esei na 2010. Mi ta kohe un ehèmpel semper, no? Ora ku tabata negoshando na 2006 aki na Binnenhof, ora ku señora Emily bai patras, nos ta denter di un dia sintá ta warda nan kaba, señora Emily a bai paden e ku un grupito chikitu, bo be wak unda nan por yega ku otro, a sali bin pafó den sala, a invitá tur hende bin den sala, a parti keshi ku biña, miembronan den Konseho Insular, anto aki nan mi ta pianda esunnan ku tabata di man, m'a para banda di nan, m'a skucha nan bisa e momento ei, tur ta ku kelki den alto ku keshi den man, pero ki nos a firma? Ki nos a logra? Ami para einan pa Radio Hoyo ku Tele Kòrsou. Ki nos kome? Nan mes no tabata sa, pero nan a kome ku bebe si. Anto nos nos tur ta kòrda historia ora ku nan a yega Kòrsou bafo e avion, Charles Cooper komo lider di mana tempu ei a bira drai bèk tur kos kompleto na aeropuerto. Ke men al final no ta nos mes un bes mas a bisa Hulanda tuma esaki ta pa abo hasi desasí kuné anto bi eksigí pa nos no por fia niun otro kaminda? Sí, esei mi ta bole afirmá Javier ku tur e kos ta pasobra nos ta hopi sumiso pero den e sumiso di nos tin Mester inkluí tambe probechamentu, anto hende ku ta laborá den polítika pa nan mes i pa nan gremio i no pa pueblo. Anto esei bo por mir'é tambe. I ora nos wak polítika krítikamente nos ta mira ke ta algu gremial, fuerte. Pasobra ora tin elekshon, por ehèmpel, ku tin kampaña Caminda tin cu bay den bario, bay television, bay radio pa splica pueblo bo plannan cu bo tin pa su futuro. Kico ta pasa? Den e temporada ey prijsnan di television, prijsnan di radio, prijsnan ta subi haltisimo ke mene ora ta e gremio cu placa tin entrada. pa e drenta pa splika. Anto e gremio ku plaka no ta interesá pa splika detayenan pa pueblo bira konsiente. E pueblo, e parti gremial ku plaka ta drenta pa e komersialisá votashon meskos ku bo ta bende Coca-Cola, bo ta pasa e propagandanan anto ora bo tin set Bo mente mes ta trese Coca-Cola bo dilanti, bo ta pasa sali kas bai kumpra e Coca-Cola. Awor asina ei e propagandanan di e gremionan ku plaka ta, anto kiko ta pasa? E kontinuashon di dominio djafó, dominio hulandes, anto aseptashon. Pasobra akinan, si bo ta kontra e dominio kolonial i kontra e dominio di nos mes aki na Kòrsou, Pero spesialmente si bo ta kontra dominio kolonial, bo ta persona non grata seka politika i asta seka prensa. Men ku no ta ta silensiá bo, no ke atendé ku bo pasobra bo ta bo ta aparentemente un peligro pa Kòrsou pasobra bo ta sali dilanti pa Kòrsou, bo ta sali dilanti pa pueblo, bo ta sali dilanti pa bo patrimonio, pa dignidat, e kosnan no por. Asta Pero yega señor, asina señor leu. Roselia, na mi, na mi suma kòrda mas leu bisa kos aki den kampaña tambe serka kolega Tico Vos, pero um, mi ke draai e, e, esaki tambe otro un banda, no? Segun mi ta partidonan mes a krea e struktura ei di den kampaña nos duna hopi sè na prensa si ta unu, di otro un banda, ora ku no tin kampaña, Ami, por ehèmpel, a aserká bo organisashon mes, bisa tende, pa un preis ménos ku mitar di lokual ku nos ta kobra den kampaña, bo sa hasi uso di e plataforma tur siman. Mi, mi nunka, nunka bo sa un bini ke medi tin otro posibilidatnan tambe, nos no ta hasi uso di dje, paso e prensa ku bo ta bisa di dje ei, e tin ku paga salaris, e tin ku paga Um, si mi kue un rato e korant mas mihó, mas, mas grande Kòrsou, e ta paga bonus, e ta paga dertiende maand, e ta paga tur su sociale lastennan, tur kos. Dus e tambe tin ku kome, tòg? Sí, pero e pueblo ta mas importante ku e media. Mi ta splika dikon. Ora nos ta pra papia di formashon di un pueblo, formashon di un pueblo pa e bira konsiente pa mañan e por vota pa esnan nobo ku ta bin goberná, Ta un enkargo i un responsabilidat di gobièrnu e ta. Ta gobièrnu mester sòru pa tin sufisiente espasio pa tur movementu polítiko por yega na prensa i splika pueblo. Ke men gobièrnu mester pone oranan disponibel, anto si ta paga mester paga prensa, gobièrnu tin ku paga prensa pa Pero esaki, pueblo haña esaki te, eh? informashon. No, pero esaki te, ta gobièrnu ta hasi uso di dje. Bo sa ku den, den, e mi ta buskando un rato awor, pero den lei di komunikashon, Gobierno realmente tin un ora pa dia na su plantanan di comunicacion di dje, anto mi ta referiendo kinan entre otro na Telecuraçao etc. Pero gobierno nan di turno nunca haci uso di dje. Sí, esey ta, esey ta cierto ora den prime time gobierno tin, anto fuera di prime time gobierno tin mas oportunidad na medianan pa drenta. Pero di otro banda sí, di otro banda sí, Mi por tin mi kompania privá, mi ta en permit di gobièrnu, mi ta paga mi belasting, hasi tur kos privá, ni gobièrnu ta disidí drenta ora ku e ke hasi su kos òf mi tin ku baha preis pa gobièrnu. Ta solo un tiki diktatorial e ora ei? No, ta baha preis pa gobièrnu. Gobièrnu ta paga bo. Gobièrnu ta paga. E preis ku prensa tin, gobièrnu ta pag'é, pero dunando oportunidat na tur organisashon polítiko pa nan duna splikashon. Ja, mane Hulanda tin aki nan zendtijd voor politieke partijen tur dia. Keme básikamente esei ta un responsabilidat di gobièrnu. Piki gobièrnu ta hasi lag'é den man di prensa, enton prensa ta traha su mes preisnan, pa kolmo e ta den makutu básiko tampoko, keme kada hende ta hasi loke nan ke ku preis den tempu di kampaña. Pakiko? Pakiko? Ki ta e meta? Nos ta puntra nos mes ki ta e meta. Anto si nos tende sierto politico bisa, ya, bo por come autonomia, bo por come dignidad. Awor si un politico di un pais, si nos sali for e punto di bista kico ta un politico, anto un politico bisa su pueblo, leu mai ban haci tal y tal numa, no worry cu dignidad, no worry cu autonomia, Ta un kos hopi serio. Ta nifiká ku bo nivel di polítika ta Sí, ta hopi bou. Hopi abou, Gabriel. Hopi abou. Nene, corda, corda sinto un tiki ketu, paso si no, nos ta keda tene e tek den e grabashon. Ban, ban bek riba coho, no, paso mi tin ku bisa bo ku e koki ta un, na un palabra hulandes, un valkuil propio ku abo. Mi ta desviá bai un direkshon hopi fásil, paso bo ta papia asina fásil i, i, i duidelijk, pa hende komprendé nos ta kana bai otro kaminda. Ban bek riba coho. Kiko ta, pa mantené na palabra valkuil na hulandes, mi sa ki ta palabra na papiamentu p'e. Oh, werktuig bedoel je? Oh, valkuil. Ah, valkuil, oké. Si. Trampa. Trampa, si. Kiko ta e trampa prinsipal ku tin den koho, e lokual ku tin riba mesa awor aki? E trampa prinsipal den koho? Bo, mi ta kere ku e manera ku e ta ser planteá ku Hulanda, ke men Hulanda ta ofresé bo bienestar. Ke men Hulanda ta bini, anto e lo ta e solushon pa drecha tur kos ku ta malu na Kòrsou. Esei ta e kos ku ta pone tur hende bisa, ok, ban kuné no, ban kuné, pasobra t'esei t'e salbashon. Nos mes nan a hasié di tal forma i di un banda esnan ku ta bisa esei tin un poko rason den e sentido ku nan ta bisa, bo hendenan mes, nan ta bisa ami René, bo bo gobernantenan mes, nan no hasi nada. Nan a laga e kos sigui bai, sigui bai, sigui bai, nan ta wòri mes. Anto hopi be nan ta bisa nos tambe ku e gobernante praktikamente ta ignorante. Te no sa ki ta pasando, pero no ta interesá nan pasobra nan ta interesá den e stul. Awor ta kon ta hasi bisa no un ta esei. Pero riba loke bo ta mira, mi ta kere e trampa den koho ta ku ta Hulanda a Kòrsou a pidi, Hulanda ta bin yuda. Anto den e sentido ei, Hulanda stima nos, e ta bin yuda. Awor aki a bin un señora na lugá di meneer Knops. E ta lief. Anto ora si, el a bisti na koló, ke me masha ku kolónan djaki banda, pa kai na smak seka nos, pero loke tin ku pasa ku koho ta determiná masha ten, i na Hulanda foi 95 nan a palabrá ku ta un manera ta tra ku Kòrsou, Aruba, Bonaire, e men islanan den Karibe, un manera. Anto nan speransa ta naturalmente ku nan ta pone un bastion na Kòrsou, un bastion polítiko, un bastion militar, anto un bastion ekonómiko ku despues si resultá ku tin petroli den nos suela, nan ta ei kaba i nan ta hasiendo hopi relashon di namorahe awor aki ku Sürnam pasobra tin masha hopi petroli ei abanda ke nan ke yambo bieu ke bolbe na wea. Yo, Janet, si mi skucha loke bo ta bisando aki nanan, bo a usa dos palabra ku práktikamente mi ta pone mes bon. Ta te ki dia mas nos ta keda pegá na e dos palabranan aki? Hulanda stima nos, ta un kos, un ekspreshon di fo'i tempu di señora Emily de Jong Elhage, me nos tin 12 aña kaba ku nos a pasa minimal riba e palabra aki, pero tambe asuntu di petroli aki. Ta te kuantu mas nos tin ku warda pa nos sa ku tin petroli den nos awanan? Bon, mi ta kere ku e ta un tópiko ku diferente minister president a yega papia riba dje i sierto minister president a yega bisa ku nan a mira dokumento, ya. Keme ami no por bisa mas ke esei, pero si mi pensa lógiko mi tin ku tene kuenta ku no ta nada straño ku den e liña di Surinam ku Guyana nan bini, Venezuela etcetera, ku no ta nada straño ku den nos suela tin petroli, ke men si mi mira geograficamente. Pero mi por bisa mas ku loke sierto minister president a yega di bisa. Ya, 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 m'a comprende bo. Ok. Mi Anto e otro un punto ku bo ta bisa di stima nos ta, ya, el a, e tin basta tempo pasá ku el a ser ekspresá, pero kon ku bai bini bo ta mira si ku tin sierto polítiko di e mesun tolda ku konstantemente ta mustra riba bondat hulandes, ke men ku lubidando riba historia hulandes, pasobra bo no por atendé ku un pais sin sa su historia. Mesun ku awor aki tin kos na Ukraina, pa komprondé loke ta pasa na Ukrania bo tin ku drenta den e problemátika di e region i di e paisnan enbolbí. Ke men den nos kaso tambe mi ta kere historia di Hulanda ta importante pasobra ta un historia kolonial, anto el a nos ta poko dje pokonan na mundu kaminda ainda kolonialismo ta vigente. Un hende pidi mi si nos por, si bo por splika un tiki mas di asuntu di petroleo aki. Anto bo a menshoná e liña di unda di Surinam bo a menshoná, mi a pone mesora Sí, kinan pa nos por wak. e liña di tin un tin un área di a kosta i kombiná ku ku tera firme di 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 Sur Amerika Norte, ke men si bo kue e Guyananan, tur e tres Guyananan, Guyana Sí, Franses, Ingles ku Guyana Hulandes, sí, Venezuela, sigui bini, bo ta bai a Colombia, etcetera, bai e bandanan. sí. E e E si bo kue e liña ei riba laman i na e kosta norte di Sur Amerika, nos ta kai den e zona ei. Kimen no ta nada straño ku den nos suela tin petroli. Anto tin eks prome ministernan ku a yega di bisa nan a mira papel ku ta bisa esei, Si mi ku ta kòrda tin e famoso petroli. e famoso mapanan ku a disparsé un tempu bin bèk. Ban ban un rato asina ki ò bo ora bai asina ki kaba um um e London Pakket no e seis aña ku nos ta bai mara nos mes na e koho aki. Despues di seis aña nos ta bai tin bienestar pa e pueblo? Bon, promé ku mi kontestá e pida de laatste mi ke bai riba e pida promé. Javier a bisa seis aña, pero ya kaba den e konseho di Raad van State i den e memoria di aklarashon tin pará ku Seis añ nan ta prevista, nan ta premira ku seis añ ta muchu poko pa bo haña e pregunta ku Javier a hasi mi ei di si tin bienestar despues seis añ. Ke men ya kaba, ya kaba Raad van State mes ta mustra ku hey, bosan ta papia di seis añ, pero e seis añ no ta sufisiente. Ke men esei ta e mensahe ku a bin kaba. I otro un banda ora nos aserka i Analisá 2010 binti awor aki ku e sinku leinan di konsenso, einan tambe nos ta mira ku no ta tin avanse despues 12 aña. Ke men, praktikamente nos por bisa, i e lei mes ta bisa, ku despues seis aña e lei ta kaduká, pero, pero, por alarg'é kada be ku dos aña. Ke men ya kaba den dje, bo ta mira ku e interes no ta direktamente pa yuda i trese adelanto, pero mas bien pa Hulanda stablesé su mes bon stablesé riba nos isla pa goberná. Anto banda di esei, laga nos wak Boneiru no. Boneiru tambe tin 12 aña. Anto e rapòrtnan ta mustra awor aki kon pobresa ta na Boneiru. Esei ta un rapòrt di pobresa, pero nos tin análisisnan ku a ser hasi di e bida sosial riba su mes na Boneiru. Kiko a pasa ku esei? Ke men pa pensa ku despues di seis aña nos a bai dilanti etsetera, mi ta kere ku fo'i e eksperensianan ku nos tin ku Hulanda a base di pais kapital i si nos analisá Hulanda su performance, su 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 manera di aktua rònt mundu histórikamente i aktual, por ehèmpel den e konflikto di Ukraina Hulanda ta un di esnan importante bendedó di arma ku Ukraina. Ke men básikamente nos tin ku bisa ya Nos tambe no ta kere den coho at all, nos no ta kere cu coho por hiba bienestar, pero nos ta kere si cu nos mes cu curason y consenshi limpi, ke men nos mes mi ke men yunan di Corsou, di buena fe, cu curason y consenshi limpi, cu boluntad pa sirbi pueblo I no ku boluntat pa sirbi nan mes òf nan gremio. Anto e kapasidat ku ta nesesario nos tine. E kapasidat ta aki, si no nos por busk'é afó tambe, manera por ehèmpel Cabo Verde ta hasi ku su ekspertonan. Pero tambe nos tin ku. analisá i realisá ku korupshon mester bira algu di pasado. Nos no por sigui den e direkshon ei i na Kòrsou mes, den e sektor finansiero na Kòrsou, ya, tin análisisnan ku a ser hasi, pero no ta análisisnan ku a traha rapòrt riba papel ainda. Pero di análisnan ku a ser análisisnan ku a ser hasi ta bisa ku riba merkado aki na Kòrsou tin 30,000 miyon florin disponibel. Ya, na likides, 30,000 miyon. Anto, e plaka ei den pasado nos gobernashonnan a fia for di den sektor finansiero. Nan a saka bono, nan a hasi fiansa, pero nan no a hasi invershon na drechi produktivo ku por a saka nos i tene nos for di pobresa. Apart di esei tambe ora nos a haña e la na 2010 nos a paga e gremio finansiero kuné i no invertí. Awor, loke ku ami tin un problema kuné ta ku mi ta hasta tende den nan mi bisa sierto gritunan ku ora nos bisa no na koho, um tòg ta papia ke tu bai di fia, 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 fia. Um ami tin mas problema mes ku nos keda fia paso Awor mi nieto ta trabá ni mi aki nan sintá no. Si mi bisa ku e bai bek Kòrsou bai biba, di e tin 30 aña tin un debe masha formal mes riba su kabes. Pasobra nos nos ta manera ku ta asina nos ta goberná e pais. Dor di keda fia, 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 fia so. Nos no ta goberná. Siman pasá nos tabata tin Professor Wagner aki nan huntu ku nos. E ta bisa nos tin ku diversifiká nos ekonomia. Pero nos no tin e vision segun mi pa diversifica nos economia. Anto nos vision ta solamente riba fia. Bon, ami ta kere ku mi mi ta di akuerdo ku Javier ku na un dado momento no a hasi bon uso di e plakanan ku tabata tin. Pero no ta fia so mester fia. No ta fia so mester fia. Tin plaka ku bo tin ku bei tuma nan pasobra ta plaka ku hende òf kompania mester a duna bo ku nan no a duna bo. I ora bo fia bo tin ku hasi invershon produktivo di modo ku bo ta krea trabou, bo ta krea entrada, bo ta krea trabounan tambe kaminda bo por eksportá anto ku bo por wanta importashon den balanse. Keme esei bo tin ku hasi ku sèn ku bo sea bo fia òf sèn ku bo haña pasobra bo tin derecho riba dje. Minister di Finansa aktual a bisa ku den seis luna el a hiba un maneho revolushonario anto el a haña mas ku shen miyon di plaka ku siudadano, kompania, etsetera mester a duna ku no a duna. Kebe el a traha riba compliance, el a splika. Seis luna. Awo, si nos mira kuantu plaka nos mester a haña di impuesto, anto ku nos no a haña, anto ku gobièrnunan di turno a tolerá ku nos no ta hañ'é tampoko, i si nos mira dia bap a pone su mashinnan den nogoshinan, pone empleadonan den nogoshi pa kontrolá nogoshinan, nos a mira bap tambe a proba e tempu ei kuantu sèn gobièrnu ta pèrdè di OB ku e ku nan ta manipulá den e nogoshinan. Anto esei tambe ta plaka ku gobièrnu tin, ke mester fia e tin, pero ora e haña nan tur ei E tin ku hasi invershon produktivo, diversifiká nos ekonomia, krea trabou, krea stimashon pa Kòrsou, seke yu Kòrsou, pa bo mantené bo mes na un nivel kaminda bo por bisa Kòrsou tambe por. Pasobra nos por, anto kapasidat, e kapasidat ku mester Kòrsou tin e kapasidat i si tur un ta na Kòrsou tin ku bai busk'é kaminda nan ta. Mester bin un politika pa buska nos kapasidat, pasobra hopi di nos kapasidat ta plamá na mundu. Tur kaminda, no Europa so. Sí. Awor, si nos, si nos mantené e struktura di kobra impuesto aki, ta yon kaminda ke ta kaba si, no? Bon ta bon bon paso a yegi bisa ku tin 800 800 miyon segun mi riba kaya di impuesto, pero ta un suma, mi no ta kòrda kuantu awor aki, por kobra ainda, ke mester un kaminda ku esei ta kaba, bo por sigui kobra impuesto. Kiko otro bo por hasi bo bisa koho tende ki mi no ta interesá den e kos aki? Bon, tokante esei di impuesto, ta basikamente. E impuesto atrasá ku bo ta kobra ta bo ta kaba un dia pa kobra impuesto atrasá. Pero impuesto bo ta keda kobra tur aña. Anto bo por kalkulá tur aña kuantu impuesto lo bo kobra i kuantu impuesto lo bo haña te ku bo por inkalkul'é den bo presupuesto. Pero básikamente na Kòrsou banda di e sena di presupuesto mester bini ku insentivonan nobo. Por ehèmpel, nos a proponé por ehèmpel ku na Kòrsou tin ku bo tin bo outo bo tin ku paga e seguro di outo pa bo usa kayanan di Kòrsou. Nos a mira kuantu yate tin pone na Pariba ya, Jan Sofat, Caracas Bay, tere area di banda riba ei ta yen yen di yate, pero no ta cobra algo manera e e impuesto cu bo ta paga pa bo auto. Banda di esey, masha hopi dje casnan canti awa Nan a traha nan propio, kon nos ta yama e kosnan ei? Muelle, nan pir, nan a traha pir, si, di nan mes. Anto básikamente ora nos ta bai wak karnaval, nos ta para riba asera pa wak karnaval, Kòrsou ta kobra nos e e plaka ku nos mester paga pa por para wak karnaval riba e pida suela di Kòrsou. Pariba ya nan a traha mil pir, enton sin paga nada di prekario pa usa suela di Kòrsou. Ke men tin yen kaminda mas ku bo por haya entrada hasiendo uso di e posibilidat ku bo tin pa bini ku impuesto. Di otro un banda, banda di esei, bo tin ku bini ku un maneho pa bo baha importashon, por ehèmpel, di kuminda, dor di produsí parti di bo kuminda bo mes na Kòrsou. Tambe bo ta baha gastu pasobra bo tin ku kumpra ménos, bo ta pèrdè ménos dòler ku tin ku bai afó na kumpramentu di kuminda. I bo ta sòru pa seguridat, pasobra awor un kos pasa, awor ki tur e tin spantu di guera etsetera, un kos pasa ku kònteiner no por yega Kòrsou, bo tin bo bo industria di agrikultura. Banda di esei nos tin un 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 buki ku alternativanan ku ta enserá entre otro tambe pa e hendenan ku ta sufri pa logra kuminda tur dia, nos tin pone tambe tienda di gobièrnu. Tienda di gobièrnu. Ya, pasobra gobièrnu ora e tin un tienda e tine pa motibu sosial, pa yuda hende di e abuso di preis ku ta tuma lugá. So gobièrnu bini ku tienda den bario, anto den e tiendanan di bario ta pa bo wanta e situashon di abuso ku tin di preis. Ke men nos tin proposishonnan di tur índole, pero tambe espesialmente kon bo tin ku salvaguardiá bo gruponan ku no tin trabou, bo gruponan ku a kai for dje sistema, e gruponan ku kada bes nos ta sinta papia ku nan ta kai den kriminalidat, kon bo ta rekohé nan. Ta gobièrnu su responsabilidat i den koho mi no a mira nada ku ta rekohé nan. Sí. Ma kaba di pidi Nelson 7 minuut extra pasobra nos ora yega. Nelson di komo komo ku ta tene e ta e ta e ta duna e 7 minuut extra aki di su programa ku mil amor. Rene, den e proseso ku nos ta awor aki, kon ta hasi bisa no na koho pasobra ya gobièrnu a bai di akuerdo kaba. Parlamento no tin un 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 voto o ta bisa ku ta bisa no konkretamente ku ta bisa ku no ta gobierno no por aseptá esaki. Parlamento überhaupt ya a aseptá un moshon ku nan a pasa ora ku gobierno nobo aki a sinta bisando ku si bai negoshá koho pero basta nos no mina nos outonomia. Bai nou koho a bira un realidat parlamento su boka ta duru será. Kon nos ta hasi bisa no na koho awor aki segun bo? Bon, e úniko manera pa bisa no na koho, e úniko provishon ku tin awor aki pa bisa no na koho e ta sintá den man di e 21 parlamentarionan. Pasobra ta nan por kibra e akuerdo polítiko ku tin, ta nan por kibra e areglo di konsenso ku e dos gobièrnunan trae otro a. a regla ku Hulanda, gobièrnu di Rhuggenaath, 2 di novèmber 2020 a firma ku ta di akuerdo pa sigui ku e proseso pa yega na koho, pero e kos mas tristu den e firma ei ta ku ku e gobièrnu di Rhuggenaath a aseptá den e akuerdo ei ku ta bin un TWO, un Tijdelijke Werkorganisatie, ku ta bai kuminsá ehekutá kosnan di koho. Sí. Ke ku ta bai kuminsá ehekutá i nan a kuminsá ehekutá wardando koho bin. Esei ta e tristesa di e firmamentu. Enton despues, na sèptèmber 2021, Gabinete di Pisas tambe a bai di akuerdo ku mesun kos. Ke men, en bèrdat bo tin rason ku gobièrnunan a bai di akuerdo i e ta riba mesa, pero úniko instansia ku por bisa e ta blòkia e konsenso ei pasobra e dos akuerdonan polítiko ku ta firmá pa meneer Rhuggenaath i meneer Pisas, nan falta un fundeshi di beton ku heru den dje. Anto esei ta e voto pro den Staten. Anto einan por kibra e konsenso, anto outomátikamente no ke men legisladó hulandes falta un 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 ke men e falta algu pa e por a pas'é, pero Staten por blòkia esei. Anto esei ta e úniko posibilidat. E manera bo ta bisa, tur kos ta mustra den direkshon ku e miembronan di Staten ta manera di akuerdo kaba, pasobra ta rubberstamp tin, mi ta komprendé esei, pero di otro un banda nos di Kousa Promé ta keda Bai bario, djabièrnè awor nos ta na Yoyo Ala den Fuik pa splika kontenido di koho pa pueblo sa ta kiko ta bin, anto alabes pueblo birando konsiente por influensiá e parlamentarionan pa wak si tòg algu ta bai pasa, pero ya nos sa tambe ku probablemente, dispensa, probablemente lo tin e siguiente strategia ku lo ta bai tuma lugá pa tarde kos un ratu, ta un ratu por tard'é tambe, ya, ku por ta esei ta bai ser así. Pero básikamente nos ta bai sigui bai bario, nos ta bai sigui duna splikashon, danki na entrevista ku ku awe nos por a papia riba koho, pero nos intenshon ta pa sigui. Sigui, ok. Um, e, e último pregunta ku mi ta hasi bo ta, mi ta kere ku ta un pregunta ku bo ta haña tur kaminda ku bo bai, skuchando esaki di bo ta dikon te dia di awe hendenan no a vota pa kousa promé tin un asiento? Ok, mi ta loke nos ta m'a bis'é un tiki kaba nan durante dje entrevista, na Kòrsou tin un nosfobia, ke men tin tin un un miedu irashonal i un avershon ora bo papia ku bo ke ta riba bo mes, ku bo mes por, ku bo ta papia di Yu Kòrsou, anto si bo riska bisa por ehèmpel ku nos tin ku para riba nos mes pia, nos tin ku bai laga Hulanda. Pero bo bisa bo ke ta outónomo den mundu, Anto bo bisa, bo no bisa bo ta autónomo den reino dje makambanan, fe ora bo bisa esei, bo ta bo tin problema pasobra polítikonan mes i prensa tambe a krea e nosfobia ei kaminda ku tur polítika, pensamentu ku ta bai den direkshon di nos mes por, den pensamentu di ban para riba nos mes, ta silensiá e votadó i bis'é, No, Hulanda stima nos, ta ku Hulanda nos tin ku sigui. Anto outomátikamente esei ta influensiá votashon. Pero, kada un bes nos ta bai dilanti sí. E último elekshon nos a bai dilanti ku 500 voto. Kèmen ta poko poko e ta bai, nos ta perdurá, nos ta sigui traha, nos ta sigui splika, anos ta un movementu polítiko ku niun momentu so no bai drumi, Manera elekshon a kaba, e mesun siman nos ta sigui i nos ta bai, nos ta dunando informashon na Santa Maria regularmente i nos ta sigui bai bario djabièrnè awo na Yoyo Hala shetor pa nuebor, djabièrnè nos ta kere den nos pueblo, nos ta stima realmente Kòrsou, anto nos ta sigui informá Kòrsou. pa Kòrsou bira un pueblo patriótiko ku ta sali dilanti ku dignidat pa defendé Kòrsou. Tene masha masha danki mes. Ki ora mi kombersá ku bo ta un dulsura pa tende bo bo siguransia afirmativo ku bo ta papia kuné riba e topikonan diferente ku nos pasa riba dje. Mi ta kontento ku nos por a kombersá un bes mas, anto nos lo keda den kontakto, e portanan di nos semper bai ta keda abrió bosnan. Masha masha danki Gabriel y felicidad na tur esnan cu a scucha nos awe tardi. Ok, danki. Te otro bia. Ok. Shana, esaki tabata un entrevista cu René. Mi ta considera te hasta cu e ora aki tabata mucho cortico. Mi ta haña cu mi ta mester un ora mas pa nos por sigui bai. Pero nos ta bay invita René mas bia pa nos por sigui conversa cune. Henry cu ta suppose ta na trabao awor aki, a sigui e entrevista aki completo cu su earpiece. Blo ta yena mi cu e a bisa mi bo lo invita René un bia mas pa nos hañele paso e tabata di bon bon contenido, bon pa nos por conversa cune. Permití mi, awor aki tin sinku pasá, no, no mi wak bon, si kasi sinku pasá i nuebe kinana, sinku pasá nèt nèt, mi ta bai sign off wichi akinanan, duna mi diesinku minüt. Nelson, dame diesinku minüt so mi dal un komé. Dame diesinku minüt, mi dal un komé, bebe algu lié, anto nos ta subi un bes i bèk ku Nelson Pierre ku e programa kaminda awe sigur e ta bai pone hopi hende skucha kosnan ku nan tabata papia hopi aña riba Nelson su lomba. E mes ta bin konta nan awe. Mi bèrdat, un bes aki riba entrevista ku laga mi sera tòg un parti di esaki. Ta kiko a pasa bo ai Kòrsou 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 Un pòrti brua ku tin awa pa laba Ai Kòrsou Un pòrti brua ku tin awa pa laba Ai Kòrsou Di panchi pa bin awe badam den kandela Ai Kòrsou Di panchi pa bin awe badam den kandela Ai Kòrsou Bo di bon ke koho ata bo ku koho Ai Kòrsou Bo di bon ke koho ata bo ku koho Ai Kòrsou Bo di plan B awe tur hende ta muda Ai Kòrsou Bo di plan B awe tur hende ta muda Ai Kòrsou Minister me ke para kaso den korte Ai Kòrsou Minister me ke para kaso den korte Ai Kòrsou Kulpabelnan ke keda ke lote di pueblo Ai Kòrsou Kulpabelnan ke keda ke lote di pueblo Ai Kòrsou Bo di ta mi turno wo ata mi ta warda Ai Kòrsou Bo di ta mi turno wo ata mi ta warda Ai Kòrsou Dia ta pasa ata mi ta warda Ai Kòrsou Luna ta pasa ata mi ta warda Ai Kòrsou Bo di bon ke stek ata bo ta guli Ai Kòrsou Bo di bon ke stek ata bo ta guli Ai Kòrsou.